Teist Kristiin Amani Kivikas, Sparta spordiklubist ja treeneriks Ott Kivikas. Muusika! Paneli juurde! Järgmist avale palume võistja nr. 120, Rebecca Lamberg, Arigata spordiklubis treener Eger Toijo. Võistleja nr. 121, Kristi Markus, Impulsklubist ja treener Jaani Kaavamägi. Te van a dar. Järgmine kategooria ja siin kategoorias siis, kuna võistlejad on rohkem, on ka poolfinaal. Olgu siis publikule teadmiseks, et poolfinaal korraldatakse siis, kui on üle 6 võistleja kategoorias. Ja poolfinaal siis body fitness või varas bikini fitness kuni 164 kategoorias. Ning palume lavale võistlejad nr. 82 Veronika ja Paeva, võistleja nr. 83 Aleksandra Apotsenko, võistleja nr. 84
Kadi Kass, võistleja 85 Olga Sabeljeva, võistleja 86 Nonna Popovtjuk, võistleja 87 Viktoria Susina, võistleja 88 Alina Polšakova, võistleja 89 Julia Sabeljeva ja võistleja 90 Sanna Tosinskaja. Ja võib teha aplausi tüdrukutele. Vamos a ver.
võiks mulje. Aitäh! Ja veel kord vabas ei see eestada. Aitäh teile! Võite minna tagasi tahajoonele. Ja palume ette tuua ülejäänud hüdrokud. Ja vaba seise eest, palun. Aitäh! Veenab pöörad paremale vaba seis külje. Aitäh! Veenab pöörad paremale vaba seis tagasi. Aitäh! Veenab pöörad paremale vaba seis külje. Aitäh! Ja veel kord vabas ei see eespala. Aitäh teile ja see oli kõik. Ja aplaus võistajatele! Olgu siin kohal öeldud, et tüdrukud lähevad avataha ootama siis tulemusi, kes pääseb poolfinaalist. Ja selles kategoorias siis 6 paremat tüdrukud kohtunike hinnangul. Tulevad varsti teie ette uuesti finaali saale. Ning järgmine kategooria on bikini fitness kuni 169 cm ja samamoodi kuna võistlejaid on rohkem, siis tuleb täpselt samamoodi seal ka poolfinaal. Ja kes hindamissüsteemist tahab rohkem teada saada, siis see väljakutse, mis siin tehti, hiljem kui tüdrukud oli tagajoonel, siis esimene väljakutse on tavaliselt see väljakutse, kes siis juba põhimõtteliselt võiks olla finaalis. Ja teisest väljakutsest tavaliselt kas 1 või 2 õnnestub ka uue paremulka pääseda. Nüüd aga kutsume lavale bikini fitnessi võistlejad poolfinaaliks kuni 169 cm. Võistleja number 91 Pille Ruuge, võistleja 92 Annika Luik, võistleja 93 Kadi Pärnaku, võistleja 94 Kalina Teinega, võistleja 95 Nele Lepik, võistleja 96 Ekaterina Kasova, võistleja 97 Gerta Reinhold, 98 Karmen Kiiel, 99 Külle Väl ja võistleja number 100 Ekaterina Vassiljeva. Teie poolt vasakule. Võiste 99 ja 98 liikuge kõik vasakule. Liikuge natukene sinna poole. Ei.
ja võistlejad võivad minna taha joonele. Aitäh ja see oli kõik, tüdrukud. Suur tänu, aplausi tüdrukudele. Ja
nagu ka eelmises kategoorias, siis selles kategoorias samamoodi kohtunike hinnete põhjal 6 paremat pääsevad edasi. Tüdrukud lähevad ala taha ootama oma saatust ja vastu tuleb uuesti lavale tulla 6 paremal tüdrukul. Aplaus! Ja nüüd siis uuesti lavale ja seekord finaaliks palume Bikini Fitnessi võistajad kuni 164 kategoorias ja seekord siis Iivõnina ja siis tüdrukud tulevad lavale ükshaaval ja lavale palume võistaja number 84, Kadi Kass, Tallink Fitness, treener Raigo Kuusna. Järgmiseks Iivõnniks lavale palun võistaja nr. 85, Olga Saveljeva, Tallink HGSim ja treener Robert Raad. Järgne võistaja, võistaja nr. 86, Nonna Kolkotjuk, Sparta spordiklubis, treeneri Ekaterina Emets-Marozova. Tõmbal 87, Victoria Susina, HGSimis, treener Tatjana Pudovkina. Palun võistaja nr. 88, Alina Poršakova, HGSimist ja treener Rodion Popov.
võistja nummer 90, Janna Dostinskaja. On pärit Vene Sparta klubist, ehk siis Venemaalt, ja treener Maria Lebedeva. Victim.
järgmine lavale palun võistlust me läheksime kaks, Annika Luik, Tartu Ülikooli Akadeemilis Spordiklubi ja Kert Koldenov, treener. Võistja nr. 93, Kadi Pärnaku, Impulsklubi, treener Jaani Kallamäe. Palume lavale võistja nr. 94, Kalina Teinega, Tallink Fitnessist, treener Juri Leinalt. Järgmine võistaja, võistaja nr. 98, Carmen Kiel, Sparta Spordiklubis, teenis meil. Finalist, võistleja nr. 100, Katariina Vassiljeva, Haasin Silmist ja treener Sergei Popov. Karmen nüüd töötab, kogu aeg töötab! Vabas jäi sees palun! Veena põra paremale vaba seistaga. Aitäh! Veena põra paremale vaba seistaga. Yeah.
seise eest, palun. Ja palun vahetame kohapiste nr. 91, 93. Ja 92 ja 98. Ja vaba seiset palun. Veeran pöörad paremale vaba seiskulja. Aitäh! Veeran pöörad paremale vaba seiskulja. Aitäh! Veeran pöörad paremale vaba seiskulja. Aitäh ja viimast korda vaba seise eest, palun. Aitäh teile, see oli kõik. Suur aplaus! Tänan tüdrukud ja lava taha siis tulemusi juba nüüd ootama. Järgmine lava kohtunikule. Ning viimane kategooria finaalis on Bikini Fitness plus 169 cm ja tulenevalt reeglitest, kui on üks võistleja rohkem kui finaalis ette nähtud, ehk siis 6, siis võib tegelikult ka 7 võistlejaga kohe korraldada finaali ja nii seekord ka siis on. Ehk siis Iigõnniks lavale palun võistleja number 101 Liisa Mitusova, Tallink Fitness ja treener Daniil Agonov. Tallink Fitness ja treener Daniil Agonov.
lavale palumevõistleja number 105 Eliise Saarsalu Sparta spordiklubis, treener Peep Reinart. Võistleja number 106 Julia Tei, My Fitnessis treener Vladimir Borisov. Ja viimane finalist, võistleja number 107, Riino Vassiljev, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi ja treener Siim Savisaar. Ja palun me vahetame võistlejate kohad 3 ja 4. Aitäh!
Veerandpöörad paremale, vaba seisale. Aitäh! Veerandpöörad paremale, vaba seisale. Aitäh ja vaba seise eest veel kord palun. Nüüd on kõik kategooriad nähtud. Sekretariaat lööb viimase kategooria hindeid kokku. Esimene kategooria, keda me autasustame ja palume laale Bikini Fitness noored juuniorid, võistleja number 119 Kristina Maani Kivikas, võistleja 120 Rebecca Lambert, võistleja 121 Kristi Markus. Ning tulemus on teie ees järgmiselt. Kolmas koht, võistleja number 121, Kristi Malkus, Impuls Klubi, treener Jaanik Aavägi. Teine koht. Võistleja number 120, Rebecca Lambert, Arigata Sportiklubi ja treener Ege Toijov. Ning Spa Sport Cupi Bikini Fitness juunioride klassis on võitnud võistleja number 119 Kristina Maani Kivikas, Kvarta Spordiklubist ja treener Ott Kivikas. Teeme siis presidendiga pilti ka. Nii, aitäh, jätame laval ainult võitja. Ja suur tänu! Järgmine kategooria autasustamiseks lavale palume. Bikini Fitness kuni 164 cm. Võistlejad number 84 Kadi Kass, võistleja 85 Olga Saveliga, võistleja 86 Nonna Prokopjuk, võistleja 87 Viktoria Šušina, võistleja 88 Alina Polšakova ja 90 Žanna Tosinskaja.
Ning tulemused teie ees järgmiselt. Kuues koht. Võistaja number 90, Janna Tosinskaja, Venemaalt, Sparta spordiklubist ja Maria Lebedeva on tema treeneriks. Pažalosta, Janna. Viies koht, võistaja number 84, Kadi Kass, Tallink Fitness, treener Raigo Kuusnam. Neljas koht, Alina Polšakova, võistaja number 88, Hatsi Tsim ja treener Rodion Popov. Kolmas koht, esikolmik on jäänud ootama. Võistaja number 86, Nonna Prokopjuk, Sparta spordiklubist ja treener Ekaterina Revets-Morozova. Teine koht, võistaja number 87, Viktoria Šušina, HC Tsim ja treener Tatjana Kudovkina. Ning antud kategooria võitja, võistaja number 85, Olga Saveljeva, HC Tsim, treener Robert Raag. Võtame koomale natuke nüüd tüdrukud pilli tegemiseks. Aitäh, peatame laale esikolmiku. Ja jätame laval ainult võitja. Tänan tüdrukud. Ainult võitja lavale. Toiko Pervo ja Mesta. Ja aplaus. Suur tänu. Ja selle kategooria võitja siis pange ennast valmis absoluudiks, sest bikini fitnessist tuleb kindlasti absoluut kategooria ka veel. Ja kolme kategooria võitjad saavad katsuda siis jõud oma vahel veel absoluut kategoorias. Nüüd aga laul palun bikini fitness kuni 169 cm tüdrukud, võistaja number 91 Pille Ruuge, 92 Annika Luik, 93 Kadi Pärnaku, 94 Kalina teinega. 98, 25 ja võistaja number 100 ja Ekaterina Vassiljeva. Karmen võidab! Ja tulemused. Kuues koht. Võistaja number 91, Pille Ruuge, Tallink Fitness, treener Lilian Rannu. Viies koht, võistaja number 92, Annika Luik, Tartu Ülikool Akadeemiline spordiklubi, treener Kert Kordanov. Neljas koht, võistaja number 98, Carmen Kiiel, Sparta spordiklubi, treener Peep Reinalt.
Ja nüüd auhinnalised kohad. Kolmas koht. Võistaja number 100 ja Katerina Vassiljeva, HC Gym, treener Sergei Popov. Teine koht, võistleja number 94, Kalina Teinega, Tallinn Fitness, treener Jüri Leinvalt. Ja kategooria võitja, võistleja number 93, Kadi Pärnaku, Impuls Klubis, treener Jaani Kaamägi. Natukene koomale. Palju ilu ühe pilli veel ära mahuks. Ja aitäh, jätame lauale ainult kolm esimest. Suur tänu, jätame lauale ainult võitja. Ja aplaus, aitäh! Kategooria võitjad siis panna valmis ennast absoluut kategooriaks, mis on peale viimase kategooria võitjate välja kuulutamist. Nii et varsti tuleb uuesti lavale tagasi tulla. Viimane kategooria autasustamiseks. Bikini Fitness plus 169 cm. Ja lavale palume. Võistleja number 101, Liisa Mintusova. Võistleja number 102, Kalia Satarova. Võistleja number 103, Nele Saal. Võistleja number 105, Eliise Saarsalu. Võistleja number 106, Julia Tei. Ja võistleja number 107, Liinu Vassilje. Ja kohad jagunesid järgmiselt. Kuues koht. Võistleja number 105, Eliise Saarsalu, Sparta Spordiklubis, treener Peep Reinart. Viies koht. Võistleja number 106, Julia Trei, My Fitness, treener Vladimir Borisov. Neljas koht, võistleja number 102, Kalia Satarova, Tallinn Fitness, treener Daniil Agronov. Nüüd auhinnalised esikolmik. Kolmas koht, võistleja number 103, Nele Saal, Arigaata Spordiklubi, treener Eger Toijal. Teine koht, võistleja number 101, Liisa Mintusova, Tallinn Fitness, treener Daniil Agronov. Ja kategooria võitja, võistleja number 107, Riinu Vassiljev, Tartu Ülikooli Akadeemiline Spordiklubi ja Siim Saavisaare treener. Nüüd pildi jaoks võtame natukene tüdukutega koomale.
aitäh, tüdrukud! Jätame lauale esikolmiku. Kiikekondid ka palu kaasa, tüdrukud. Kes see läks ära ilma kiikekondita? Nii, aitäh ja laule jääb ainult võitja. Uuesti lauale tulema absoluutkategoorias. Üks karikas on veel välja anda ja bikini fitness absoluutkategooria on see, kus see karikas välja tuleb meil veel anda. Tüdrukud panevad ennast lava taga valmis. Kontinikud on valmis. Yes. Ja alustame absoluutkategooriale. Kooriga. Palume lauale. Võistaja number 85. Olga Saveliva. HC Teamist. Ja Robert Raal on ta treener. Nii, võistaja number 93, Kadi Pärnaku, impulsis treeneri Jaanika Avamägil. Ja võistaja number 107, Riino Vassiljev, Tartu Ülikooli Akadeemiline Kooliklubi ja Siim Savisa treener. Suur tänu, tehke aplaus. Tüdrukud lähevad lava taha ootama tulemust, kes siis tuleb absoluutkategooria võitjaks. Ja pärast, kui tuleb võitja, siis ainult võitja kutsumegi lavale. Nii et tüdrukud, olge seal valmis, oodake. Võitis. Võistaja number. 93, Kadi Pärnaku, impulsklubis treener Jaanika Avamägi. Palun tule lavale. Jääb üksinda laule, veel pillistamiseks. Ja aitäh! Ning ma valuksin uuesti presidendi lauale, et võtta kokku tänane võistlus. Võtame selle kokku koos Ramiliga. Tänan kõiki vaatajaid, tänan kõiki sportlasi. Eriline tänu, kes veel ei ole lahkunud. Kulutage veel natuke peapesu. Suur aplaus korraldajatele, kes selle siin täide pannud. See oleski mu lõpusõna. Aitäh kõigile! Ja minu nõmmakult tahan tänada kogu oma meeskonda, kes kõik on väga palju panustanud ja oma tööd professionaalselt. Teid kohtunike, kes hindasid sulle pääraselt täna. Publikud teist ennast, teid ise endale aplaus, te olite väga hea publik. Ja loomulikult sportlasi.
treenerid, kes need sportlased siia laale kõik aitasid, kõiki abilisi, Jan-Tana Mosko, kes pooled võistlejad ära kimmis. Nii, suur tänu teile või korraldusmeeskond, palun siis jääge siia ühispildi tegemiseks, kontunikud äkki tulete ka ja liidu president. Ja kõigile suur tänu tänase päeva eest. Ilusat 6. aprilli õhtul teile. Aitäh!